Maray na aldaw, mga aki, aadalan ta ang letrang I. I ang tanog kaini. Nanudan mo naman ang tanog ng letrang N na iyo ang N. Siring man na araman mo naman ang tanog ng letrang A na iyo ang A. Sige, aramon ta ang mga ngaran kan mga bagay na nagpupuon sa letrang I. Ido. Ikos. Itom. Isla. Ilaw. Ipis. Ipit. Insekto. Ini ang uppercase na letrang I. Ini man ang lowercase na letrang I. Sabayan mo ako na sabihin ang tanog ng letrang I. I. Ini ang mga tanog kan mga letrang na pag-adalan mo na. A. I. Matibay, nakanood ka, ngunyan na aldaw. Sa sunod na video, pupulbaran mo na magbasa gamit ang mga tanog na nanoodan mo. Arugan, A, saka I. Hanggang sa susunod na video, abangan! Salamat!